Waduh, si Jono kemana tuh anak ya? Tuh anak bener gak sih ya jadi tim sukses gua? Dikit-dikit duit nyiram ke sini, dikit-dikit duit nyiram ke sono. Kemana sih itu bocah ya? Udah ditelepon juga lama bener kerjaannya. Bos, Gimana sih lu? Lama bener, udah telepon juga lu. Maaf bos, lamaan saya datangnya bos. Ada kerjaan lagi nih buat lu. Kerjaan apaan bos? Besok lu bikin balai lo ya. Terus lu pasang di perapatan sono. Siap Ya. bos, siap. Nih John, gua kirimin foto gua ke HP lu ya. Ntar lu bikin kayak gini ya, balehonya ya. Siap, yang penting ada anggarannya bos. Udah tenang aja itu mah. Sip. Bukan apa-apa John, di perapatan gua tanya ada orang yang di perapatan, lu kenal gua nggak? Kagak pada kenal gua John. Begitu gua bilang gua calon anggota dewan, cuman pada nyengir doang John. Itu mah orang mana-mana kali bos, yang jadi kagak tahu si bos. Kalau situ masa udah, wah tenang dah, udah rapi. Terus tetep tetolin dah tuh. Karena namanya duit dari si bos, saya siram tuh sono bos udah. Bos, bos mah tenang aja pokoknya. Ah yang bener John, kayaknya tuh bocah sih itu John gua tanya. Lah ilah si bos nggak percaya buat saya sih bos. Mana mungkin saya bohongin si bos. Karena mungkin dah kalau si bos nggak percaya mah ya udah saya nggak jadi tim si bos. Udah capek, keringet sampai keluar dari bol-bol. Kagak percaya. Ah, udah terserah si bos dah. Ya udah, gua kan cuma nanya doang John. Lu jadi galakan lu kayaknya. Ya bukan begitu, percaya kagak si bos sama saya mah percuma bos. Si bos anggap saya jadi tim. Ya udah besok, tapi lu pasang ya. Tenang aja saya pasang rapi pokoknya. Oke. Nih gua kasih duit nih buat bikin baleho besok. Ya, oke bos. Nah, terus gimana itu suara? Udah banyak belum? Tenang be, suara mah bos, ujung kuping saya sampai pengung bos. Pada teriak. Ya, bukan itu yang gua maksud John. Data. Suara orang yang masuk yang gua maksud. Oh, itu yang dimaksud. Itu mah tenang be bos, udah 1000 suara bos. Tenang be, data udah banyak, udah 1000, tenang, udah tenang. Bener loh. Ya ilah, kagak Oke, percaya dah. banget dah. Ya udah kalau gitu gua pulang dulu ya. Ya bos. Ya, oke dah. Ayo John. Yuk. Cepet suruh bikin bayar, bagaimana sih bos ya? Ah, dah. Ah, dah. Gimana sih John mau masang baleho gua ya? Kok nggak ada sama sekali satupun baleho gua di sini? Cuman partai lain doang banyak balehonya di sini. Itu apa tuh? Kecil amat. Lah, ngapa jadi ahli sedot WC gua? Bener-bener si Jono mah. Ren. Bangun tidur baik. Ren, bangun. Gua pengen teh. Bikin gua teh. Yuk. Pahit. Pahit. Lama banget dah. Harus gua tungguin gua. John, gimana sih lu? Nggak Apa, gua Bos? Pasang baleho, nggak ada foto gua di perapatan. Nah, bos, sepasang ngono bos di perapatan deket tiang listrik. Nah, samping itu ada kan tuh tiang Telkom di situ sepasangnya. Oh, itu yang di tiang Telkom yang ada bacaannya ahli sedot WC. Iya bos itu. Waduh, Jono, lu kenal baleho nggak sih, John? Saya mah kagak ngerti soal baleho. Itu John, yang selalu lain pada pasang. Kan lebar-lebar pisan, John. Itu kan baleho, John. Kalau lu kurang duitnya ngomong sama gua, John. Jangan foto gua lu jadiin iklan ahli penyedot WC. Pak Caleg, gimana tim suksesnya? Jono, wah itu beres deh ini. Banyak dah, dan jadilah ini anggota Dewan Kota Depok. Hah, makan hati, Red. Punya tim sukses si Jono mah. Duit mulu yang ada. Kampret. Emang begitu, Bos. Semua tim sukses mah dikit-dikit duit, dikit-dikit duit. Kalau nggak kuat modal mah jangan nyaleg, Bos. Kalau TBC mah masih mendingan. Biasanya mah stres calegnya nggak jadi. Cet, modal mah jangan pakai tanya, Red. 3 lemari noh duit gua. Wah, ini Bapak Roy Irama ya? Iya. Wah, kebetulan nih. Caleg dari Partai Cilepuk kan, Pak? Iya. Wah, beneran nih saya bisa jadi anggota tim ses Bapak nggak? Bisa, bisa. Anda siapa namanya? Cibil saya, Pak. Cibil bisa membantu. Suara berapa buat saya? Bapak perlu suara berapa? 1000, 2000, 3000? Ada saya. Bagus itu. Emang saya perlu suara banyak untuk jadi anggota dewan. Tapi Pak, budgetnya ada nggak? Tenang kalau soal budget. Emang mau minta berapa dalam satu suara? Ya standar aja Pak. Kayak partai-partai lain 100.000, 200.000 lah. Oke, saya sanggup. Deal. Bapak dapil 2 kan? Hah? Dapil 2? Saya mah dapil 1. Aduh, berarti saya salah orang Pak. Itu gimana sih sekali datang bikin gua emosi lo. Pergi lo. Maaf Pak, salah orang saya. Pergi. Sekalinya dapat tim sukses, lain dapil. Hai.